Зөһрә Йондоз. Икенче вариант. Зөһрә исемле кыз бик яшьле етем калган. Уны гел ҡаҡҡылап та, һуҡҡылап ҡына йөрөткәндәр. Уға йәшәй өйөнә лә индермәгән ти. Ҡыҙ аяҡ аҫтында йоҡлап йөрөгән. Бер саҡ уны ен-пәрейҙәр урлап киткән. Алып киткәндәр ҙә донъя һыйышлы сапсаҡҡа һыу ташырға ҡушҡандар. Таң атҡансы ошо сапсаҡты тултыр, тигәндәр. Тултырмаһаң йәнеңде алабыҙ, тигәндәр. Ҡыҙ ташыған да ташыған, сапсаҡ тулмаған. Таң һарыһы күренә башлағас та ен-пәрейҙәр килеп еткән. Шул саҡ Зөһрә ҡыҙ күктәге айға ҡараған да һыҡтап әйткән. «Әй, айғыным, алһаңсы мине үҙ яныңа», тигән. «Ошо хәшәрәттәргә йәнем әрәм була бит», тигән. Шул саҡ ай күктән йүгереп төшкән дә Зөһрәне күтәреп алып менеп киткән. Алып менгән дә Зөһрәне янындағы бер буш урынға баҫтырып ҡуйған. Ай янындағы Зөһрә Йондоҙ бына шунан тороп ҡалған ти ул.